Can't keep my hands to myself. No matter how hard I'm trying to. Hola, buenas tardes, TecMilenio, ¿cómo están todos? Son las 4 de la tarde, hay 28 grados afuera, hace muchísimo calor, pero eso no nos detiene, ¿verdad? Qué bueno, bienvenidos a su programa entonces, El Sonido de los Milenios. Con nosotros el día de hoy viene uno de los grupos estudiantiles, espero que todos lo conozcan, se llama IMEF y viene una de las representantes que se llama Alejandra Munguía. Bienvenida, Alex. Muchas gracias, Diana Paola. ¿Cómo están todos? Mi nombre es, como dijo Diana Paola, es Alejandra Munguía. Yo pertenezco a lo que es el grupo IMEF. IMEF, que es el Instituto Mexicano de Ejecutivos en Finanzas, que se divide en dos, en lo que es en ejecutivos y en universitarios. Y bueno, estos se encuentran en varias partes de la República, como lo que es Querétaro, Aguascalientes, Monterrey, entre otros. Ah, muy bien, Ale. Y cuéntanos un poquito, ¿qué es lo que haces tú en el IMEF? Por ejemplo, el IMEF es como una pequeña empresa, ¿no? Que sigue en varias áreas como en tesorería, en promoción y desarrollo, en responsabilidad social, en investigación, entre otras cosas. Que hacemos conferencias, talleres y nos capacitamos. Y bueno, este va enfocado como en finanzas y en ahorro y en ambiente. Excelente. Bueno, mira, la verdad es que nosotros te invitamos porque el tema del día de hoy es el impuesto sobre la renta. El IMEF es un instituto financiero, entonces se nos hizo muy padre la idea de que puedan estar con nosotros el día de hoy. Y cuéntanos, ¿trajiste aparte de tu equipo? Claro que sí, tengo aquí a la que es nuestra presidenta del IMEF. ¡Excelente! ¡Bienvenida! Un aplauso, por favor, Para Lupita Botello. Bienvenida, Lupita. Bienvenida, Lupita, ¿cómo estás? Hola, muchas gracias por el espacio. Muy bien, muchas gracias. La verdad es que estamos muy contentos de tenerte aquí. Este puede ser un tema que a muchas personas nos aburre, pero la verdad es que no, somos estudiantes y necesitamos estar capacitados, ¿no crees? Sí, realmente esto, cuando hablamos de impuestos a todos nos espanta un poco, ¿no? Entonces, bueno, vamos a hablar de uno que es muy importante, que es conocido como ISR. ¿A qué se refieren las siglas ISR? Impuestos sobre la renta. ¿Y para qué es este impuesto? Bueno, este impuesto es para comprobar de dónde es que viene el dinero. Y pues se puede exentar en este impuesto en caso de herencias, donaciones realizadas y va tanto a las personas físicas como a las morales. Esta es una diferencia importante, ¿verdad? No es lo mismo personas morales que personas físicas, ¿es cierto? Exacto. Siempre hay que considerar la ley y es por eso que en el artículo 9 de la Ley de Impuestos sobre la Renta, ahí pueden consultar todo, las personas morales deberán calcular impuestos sobre la renta aplicando el resultado fiscal obtenido del ejercicio a una tasa del 30%. Ok, muy bien, Lupita, esto fue en cuanto a las personas morales. Ahora háblanos un poquito de lo que son las físicas. Sí, bueno, las personas físicas son las que salen tal vez un poquito más afectadas con este tema. ¿Por qué? Porque ya habíamos dicho que las personas morales, esa fuerza es el 30%, pero las personas físicas va dependiendo, puede ser desde abajo hasta un 30%. Entonces, todo esto va variando conforme a la fórmula para poder calcular los impuestos que se les cobra a las personas físicas. Es ingresos cobrados menos deducciones pagadas. Y una vez que tenemos esto, nosotros tenemos que ir a una tabla que se encuentra en la ley del impuesto sobre la renta y la pueden consultar. Es importante destacar que cambia año con año, entonces bueno, ahí podemos, con eso lo agregamos para calcular. Ok, chavos, estén muy atentos porque esta tabla la vamos a estar subiendo al portal de TecMilenio, diagonal, el Milenio de los Sonidos, para todos aquellos emprendedores del TecMilenio que se quieran poner en regla con esta cuestión. Van a tener los datos actualizados en la página. Chavos, este tema es muy importante, no lo dejen de tomar en cuenta. Realmente esta cuestión de los impuestos y tener todo en regla para nuestra empresa puede significar muy importante. Es por eso que nosotros les recomendamos muchísimo que tomen la clase de Administración Financiera con el profesor Ricardo Villalobos. Es una persona increíble, es un contador excelente y la verdad, bueno, yo en lo personal tomé la clase, no sé si tú, Lupita. Sí, de hecho, pues todo lo que les estoy comentando fue de lo que aprendí en la clase. Claro, es un excelente profesor, la clase es súper recomendable y chavos, bueno, por favor no se le olviden de darle like a la página de Facebook y vamos a unos cortes y regresamos para concluir sobre este Vamos tema. al aire en 3, 2, 1, ¡y! Bienvenidos otra vez aquí, chavos, al Sonido de los Milenios. Estamos aquí en TecMilenio. Ya para terminar con este tema de lo que es el impuesto sobre la renta, tenemos a la vicepresidenta del IMEF, Viviana Vaca, cuéntanos. Gracias. No, pues yo nada más vengo a concluirles rápidamente lo que pues
una persona física y una persona moral, y la diferencia de estas, la diferencia entre persona moral y persona física, es que pues la persona física es todo ser humano capaz de adquirir derechos y obligaciones y contraer obligaciones, y la persona moral es un conjunto de personas físicas que se unen con un fin específico, como puede ser una empresa, una sociedad y pues muchas cosas de ese tipo. Entonces por eso que el impuesto sobre la renta es diferente para cada persona, tanto moral como física. Y bueno, también quiero decirles que el IMEX, nos ofrece capacitaciones en donde podemos nosotros aprender más de esto y poder adquirir estos conocimientos. Muy bien, excelente, chavos. Entonces ya vieron la clase con el profesor Ricardo Villalobos, el IMEX. Tenemos muchísimas herramientas aquí en TecMilenio para poder llevar a cabo bien nuestras empresas, y pues vamos con todo, somos la generación millennial. Y nos vamos con un poquito más de música y regresamos. No nos dejen de seguir en redes sociales, denos me gusta, sigan al IMEX. Muy buenos días,